warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí mor bái ain, onora uñcá táikko, Sinnar mazé, Borfarar mazé bor dalar ekká neli giyói. Kúcir Ahmod Bhuttiya, Ruwa Kumar Fua, Jira Moinna, baade asé Ingila Hamid Husainna, ar Ingila ítara yó mazé hozzon ehón neli giyé goi. Ar Hamid Husainna fuainde ehón Ingila Mog bagi loiyóre, meli meliyóre ehón manúic ókkol dóra der. Ingila manúic ókkol haçi félaibolla becá beci úñciyar loiyé, toiyari loiyé. Ehón hálot becá beci hóraf, Sindongor hálot. Ar Ingila hoggwá maincór zoriya ehón farar mazé asé de manúic becá beci ocántit fori zaibói goi. Ar tuáñra zendú faro entú Ingila Hamid Husainna, Ruwagu Hamid Husainna, Jira Moinnare, ar Ingila iyere, ítarar mazé femili, ar Bhuttiyare, ar Ingila ítarar gucíre, ziín niki ítara Mog bagile taalukot asé, Ingila tuáñra furafur ekcon loiba buli añárar torfóttu acá gorir. Hás gorí bái ain, becá beci Sindongor hálot becá beci hóraf, manúic ókkol dorgara dibo hoddé yián fúna zar, ar Mog bagi golaiyóre Ingila koumore zulum goraibo hoddé yián fúna zar. Úñciyar táikko bái. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.